Ini hewan apa sih, Neng? Ini namanya komodo, adalah kadal terbesar di dunia yang hanya hidup di Indonesia, terutama di Nusa Tenggara Timur. Hewan ini bisa tumbuh hingga lebih dari 3 meter dan memiliki gigitan beracun yang sangat berbahaya. Kalau ini namanya apa, Neng? Ini namanya bekantan, adalah monyet khas Kalimantan dengan hidung panjang unik. Semakin besar hidung pejantan, semakin menarik bagi betina. Ini hewan apa sih, Neng? Ini namanya jalak Bali, adalah burung langka asli Bali dengan bulu putih bersih dan lingkar mata biru. Karena sangat langka, burung ini dijaga ketat agar tidak punah.